¿Alguna vez te preguntaste por qué Argentina se llama Argentina, por qué Venezuela se llama Venezuela o por qué Perú se llama Perú? Bueno, en este video te voy a mostrar el origen de cada uno de los nombres de los países de América. Comencemos por Venezuela. Su nombre significa Pequeña Venecia. Y la razón por la cual le pusieron este nombre es porque cuando los españoles llegaron a lo que es hoy en día Maracaibo, que es una ciudad costera de Venezuela, se encontraron con estas construcciones de los nativos, que eran casas construidas sobre el agua, justamente como Venecia. Y fue justamente esta la similitud por la cual le pusieron Pequeña Venecia. Si seguimos con Bolivia, esto es uno de los nombres más evidentes. El nombre Bolivia deriva de Simón Bolívar, que fue el libertador de la Gran Colombia, donde hoy en día están, por ejemplo, territorios como Venezuela, Ecuador, Panamá o Colombia. Sigamos con Argentina. El nombre Argentina proviene de la palabra latina argentum, que significa plata. Y se le puso este nombre por el Río de la Plata. Y lo más curioso es que tanto el nombre Argentina como el nombre Río de la Plata provienen de una mentira. Ya que el nombre Río de la Plata se le puso porque se pensaba que desde donde nacía este río había sierras llenas de plata. Pero resultó ser falso porque ni en Chaco, ni en Formosa, ni en Paraguay abunda este metal. Yéndonos hacia el Caribe tenemos el nombre de Cuba. Bueno, el nombre de Cuba, a diferencia de todos los anteriores, es previo a la llegada de los europeos a América. Y se cree que el nombre deriva de la palabra de los nativos Cubanacán o Cuba con K. Y en su idioma esto significa tierra cultivada. Volviendo a América del Sur tenemos a Perú, cuyo nombre proviene de una confusión. No solo porque este nombre proviene de la mala pronunciación del nombre de un cacique nativo, sino que además esta persona ni siquiera era de los territorios actuales de Perú. El cacique del que estamos hablando era Virú, que se creía que gobernaba de Panamá para el sur. Y los españoles le temían mucho, pero creían que en sus territorios había un montón de oro y de plata. Y estos territorios eran las tierras de Virú. Pero muchos españoles lo pronunciaron mal y empezaron a decir Pirú. Y luego esta palabra derivó en Perú. Como todavía nos quedan muchos países, voy a hacer una parte 2, así que si quieren saber los orígenes de Chile, Colombia, Brasil o México, denle like. Y no se olviden que en mi Instagram voy a estar posteando ambas partes y también hay más contenido si lo quieren ver.